Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah amăng klăm mơmŏt lơ 8 blan 4 thŭn 2022. Tui mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo kiăng pơdŏng pơhiăp, hăng tơlơi pơhiăp kâo truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Yua kơ tơlơi kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta hmư̆, hăng tơlơi truh phrâo anai lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah ha hrơi rơgao, laih dua hrơi rơgao, ƀing công an Yuan klin wơ̆t hăng ƀing kơnuă công an ƀiădah anŭn Jrai kơ ƀing ta ngă sat kơ phung yu đaŏ kơ ƀing ta djŏp anih. Tui met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai hăng tơlơi pơr kâo anai kâo kiăng đĭ ai tui abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Đa đa anih anŏ dŏ ataih dŏ jĕ lăm čar tač rơngiao wơ̆t čar tơpơngư. Brơi ƀing ih hmư̆. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kơnuk kơna Yuan klin wơ̆t hăng công an Jrai ñu nao laih anŭn ĕp djăp sang laih gah tring Ia Tiêm. Ñu kiăng ngă tơnap kơ ană ƀôn sang, ñu kiăng ngă tơnap kiăng tui tơlơi ñu kiăng. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih thâo laih anŭn răng kơđiăng. Laih tơlơi pơhiăp kâo anai, ƀiădah mông anai kâo pơsăn drơi jăn pran jua kâo, kâo kiăng pơdŏng, kiăng đĭ ai tui met wa ayŏng adơi, kiăng mă bruă thâo gir, thâo run, laih anăm lui raih ôh bruă kơ ta pô, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta pô. Yua dah sa hrơi, Ơi Adai či laĭ glaĭ kơ ƀing ta. Ơ met wa khăp hăng ƀu eng. Mông anai ƀing ih ƀuh, ƀiădah anŭn kâo kiăng laĭ pơthâo, ƀiădah anŭn mah tah mă klăm tơm brơi. Công an, ƀiădah anŭn gah tring Ia Tiêm. Ñu nao laih anŭn lăm plơi Hlu, laih plơi Keng, laih anŭn plơi pơkŏn dơ̆ng. Laih ñu hơduah ƀing lơi dŏ đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Ñu ba nao pơ să, laih ñu taih pơ să, laih ñu tơña, laih điều tra. Laih ñu tơña kơ kâo, ƀing ih thâo pô anai, ƀiădah thâo mơ̆n ƀing dŭm čô đuaĭ pơ čar Thái čar Kur. Ơ met wa ayŏng adơi. Djơ̆ djơ̆ ƀing ñu ngă, ƀu djơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Kiaŏ tui kâo pơmĭn lĕ ƀu djơ̆ ôh, ƀu djơ̆ là 100% yơh. Yua kơ lĕ, ta ƀu hmâo ngă tơlơi soh ơ met wa ayŏng adơi. Ta ƀu hmâo ñik ñak kơ ñu, ta ƀu hmâo kă kơčuh kơ ñu. Ƀing ñu mă bruă nhà nước lĕ, ta kiăng ñu ngă hăng tơlơi gêh găl. Ƀing ñu mă bruă kơnuk kơna lĕ, ta kiăng ñu wai lăng ană ƀôn sang plơi pla met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Yua tui anŭn mơ̆n, kar hăng hrup hăng Facebook Rơkăm Tuan, wơ̆t hăng Facebook Lilo Siu, wơ̆t hăng Facebook Siu Puch. Ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh laih, ƀing ñu kơnuă Việt Minh. Ƀing ñu kơnuă cộng sản, ƀiădah anŭn ta ƀu hmâo hil ôh, ƀing ih thâo hơdơr mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hlăk đưm đă ră hlâo adih met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn hlăk ơi yă kâo dŏ hơdip. Ơi yă kâo ngă than Mi, ơi yă kâo ngă than Prăng. Ăt amĭ ama kâo ngă than cách mạng. Laih anŏ kâo, wa kâo ăt ngă than Cộng hòa. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu yua mă ƀing ta, blah mă duă ta. Ƀing ñu yua mă duă ta, pơdjai duă ta. Laih lŏn ta ñu mă, laih hmua ta ñu mă. Laih anŭn sang anŏ ta ñu mơtaih. Laih anŭn abih bang dram gơnam kơ ta hmâo. Laih ñu ăt mă abih mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ih ƀuh laih, ƀiădah anŭn kâo kiăng ră glaĭ hăng tơlơi truh kơ gah tring Ia Tiêm. Ƀiădah anŭn ƀu hmâo mơnin mŭt ôh, ƀiădah anŭn mơ̆ng klăm anai, wơ̆t hăng klăm tăm brơi. Công an hyu điều tra. Yua dah tơlơi ƀing ñu yua Facebook, ƀiădah anŭn ngă hơget kâo kăn thâo lơ̆m mơ̆n. Samơ̆ lu mơnuih lĕ hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, lĕ yua kơ kâo pơr đĭ pơhiăp hăng tui anai. Tơlơi mĭn kơ ƀing ñu, ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih thâo hluh. Tơlơi pơr kâo anai lĕ kâo kiăng kơ abih bang ƀing met wa ayŏng adơi, wơ̆t čar tơpơngư, čar lăm čar Việt Nam, wơ̆t čar tơpơngư, lăm gah čar Kur, wơ̆t hăng abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta đơ đam lăm čar. Kâo kiăng ƀing ta thâo hluh bruă ană Jrai ƀai, ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơ̆ pă, laih hiư̆m pă ta thâo ngă đĭ ai tui tơlơi hơdip kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng thâo hluh ană ƀôn sang kơ ƀing ta tŭ tơlơi tăm ta. Ơ met wa, tui anŭn tơlơi yom pơphan. Tơdah ƀing ta dŏ hơdip nanao, Ta dŏ huĭ nanao hăng tơlơi djai. Ta dŏ huĭ nanao hăng tơlơi ta hơyưt samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing Yuan klin, ƀing cộng sản, biă dah anŭn ƀing công an Jrai ta ƀing ñu ngă nanao đôč, mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ñu công an cộng sản ñu yua Jrai pơdjai dua Jrai, met wa ayŏng adơi brơi ƀing ih thâo hluh tui anŭn. Samơ̆ lu mơnuih Jrai ta mă bruă cán bộ, laih anŭn ƀuh ñu ngă công an đơ sĕt ñu taih. Mă ai ƀing Jrai pai ta, ơ met wa ayŏng adơi, tui anŭn pap drap dêh met wa. Samơ̆ tui anŭn mơ̆ng anai, biă dah lu mơnuih lĕ yua kơ tơlơi pơr kơ anai, biă dah kâo cập nhật thông tin mơ̆ng pă mơ̆ng pă, laih tui anŭn yơh yua kơ công an nao sang anŏ kơ ƀing ñu. Ơ met wa, ƀu djơ̆ tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi ah. Công an, cộng sản Việt Nam ñu reh ƀing ih mơ̆ng đưm đă ră hlâo yơh, mơ̆ng ih tŏ tơlơi đaŏ laih, ih tơdah ƀing ih ka ƀu thâo hluh. Ih tơña bĕ ƀing mơnuih sang krư̆, hơget ƀing gơ̆ ngă lĕ. Laih anŭn kơ tơbiă mă sang krư̆ dơ̆ng, gơ̆ kŏn nao hmâo ur krao lơ̆m mơ̆n, samơ̆ dŏ mơi dŏ taih đôč met wa ayŏng adơi. Mă khă kơ ƀing ih nao đaŏ, mă khă ƀing ih mơñum pai. Arăng lĕ ƀing ih mŭt sổ đen laih. Samơ̆ mơ̆ng anai ƀing ih biă laih čar rơngiao. Samơ̆ ƀing ih dŏ sôm păn, ƀing ih dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀing ih dŏ nao amăng tơlơi mlŭk gu. Ơ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai kâo iâu pơthưr kơ ƀing ih. Laih kiăng thâo hluh, bruă ƀing ta ngă. Ngă hiư̆m pă, brơi arăng thâo krăn, mơnuih cộng sản ñu dŏ tŭ juă kơ ƀing ta. Laih ngă hiư̆m pă, ƀing kơnuk kơna ƀing ta, ñu lĕ tơlơi hơdip hơdip đa ană mơnuih lăm čar Việt Nam ta hmâo tơlơi hơdip đa mơak klă yơh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mơ̆ng anai ih ƀuh laih. Jrai ta dŏ nao krư̆ nanao. Laih media ta pơr anai, ñu ăt theo dõi. Bruă tăng yua Facebook ñu ăt dŏ ngă mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Ñu hơtŏh ta, ñu djrai ta, ñu hil ta, ñu nik ta, ñu tơblah kŏ ta, ñu tơpơdjai ta ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih lĕ djơ̆ mơ̆n hăng tơlơi anŭn. Samơ̆ tui kâo mĭn lĕ ƀu djơ̆ ôh. Kiaŏ tui tơlơi hơdip, tơlơi phiăn kơnuk kơna, biă dah anŭn kiaŏ tui tơlơi hơdip Human Rights Watch, biă dah anŭn theo luật nhân quyền. Ñu ƀu hmâo tơlơi tui kơ ta pô, biă dah bruă hơget ta ngă, hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ Ơi Adai lĕ ta đaŏ kiăng hiam, samơ̆ kơnuk kơna ngă kơ ta rĭm hrơi rĭm mông ƀing ih tŭ ư mơ̆. Tui kâo, kâo ƀu tŭ ư ôh met wa ayŏng adơi. Yua hơget lĕ? Yua kâo sa čô ană mơnuih. Kâo kiăng hmâo tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnăl. Laih abih bang tơlơi hơdip kâo, kâo kiăng kâo pô, kâo ngă bruă hơget. Kâo kơkuh yang kâo. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ih thâo hluh. Pŏk bĕ kŏ glô tơlơi mĭn kơ ƀing ih. Pŏk bĕ ƀăng kia kơ ƀing ih. Laih hluh bĕ hơget kâo pơhiăp mơ̆ng anai. Ƀu djơ̆ kâo pơhiăp, kâo kiăng ƀing sang anŏ ih tơruă nuă. Ƀu djơ̆ kâo pơhiăp, kâo kiăng ƀing sang anŏ ih tŭ tơlơi tơnap tap ơ met wa ayŏng adơi. Kâo kiăng hiăp, brơi kơ ƀing ih thâo hluh, kâo kiăng hiăp. Brơi ƀing ană Đêga kơ ƀing ta, djuai ania ƀing ta, wơ̆t ƀing kơ ƀu đaŏ, wơ̆t ƀing đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, wơ̆t hăng đaŏ kơ pôl Đêga, wơ̆t hăng ƀing lui wir, kâo kiăng ƀing ta thâo hluh bruă kơ ƀing ta mơ̆ng pă ta rai, laih hiư̆m pă bruă ta ngă. Tui anŭn yom tơlơi, yom kơ kâo pơdŏng đĭ hăng tơlơi pơhiăp kâo anai. Kâo thâo kâo dŏng đĭ tơlơi pơhiăp anai, Yuan công an. Ñu thuê kơ arăng, thuê kơnuk kơna Thái thâo, biă dah thuê pô hlơi, ñu kiăng pơdjai kâo. Samơ̆ kâo pơsăn tơlơi hơdip kâo, mơ̆ng anai kâo pơdah đĭ kơ ƀing ih. Lu laih, mơ̆ng đưm đă ră hlâo pơ kâo pơpăt nao păt rai kâo dŏ hơdip ƀơi lŏn čar Việt Nam. Hlăk amĭ kâo tơkeng kâo. Ƀing Yuan tŭ juă mơ̆ng đưm đă ră hlâo yơh, met wa ayŏng adơi. Ƀing ih thâo mơ̆n. Nŏng wa kâo ngă brơi than cách mạng. Djai ƀơi than cách mạng. Nŏng kâo, kơ amĭ kâo ngă than Cộng hòa, djai ƀơi Čư̆ Jrê. Ơi kâo ngă than Pháp Prăng. Laih ơi kâo gah ama kơ amĭ ngă than Mi. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih mơ̆ng anai, kâo kiaŏ tui ƀu hmâo kiaŏ tui pô hlơi ơ met wa ayŏng adơi. Hlơi pô tơpul krư̆, kâo ăt kiaŏ sosel. Kâo khăp kơ abih bang ƀing ih met wa ayŏng adơi. Wơ̆t gah tơpul wa Y Hin Niê kâo ăt khăp mơ̆n. Tơpul gah wa Y Mut Nô kâo ăt khăp mơ̆n. Tơpul gah wa Y Tuyên Ƀuôn Dep kâo ăt khăp mơ̆n. Tơpul gah sang pŭ ană čư̆ kâo ăt khăp mơ̆n. Tơpul gah lăm kơ Krist kâo ăt khăp mơ̆n. Abih bang ƀing ih kâo khăp sơđĕč. Yua kơ ƀing ih thâo hluh. Yua kơ ƀing ih pui kơđen kâo. Yua kơ ƀing ih črang nao hlâo. Kâo kiaŏ tui klon. Samơ̆ ƀing ih črang nao pơ anăp. Samơ̆ ih păt glaĭ pơ klon. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kâo thâo ƀing ta lu, abih bang ƀing ta lu hmâo tơlơi kơhnâo. Pap ñai, kâo jing sa čô mơnuih ƀu hrăm hră ôh met wa ayŏng adơi. Kâo hrăm anih sa đôč met wa ayŏng adơi. Laih anŭn tơlơi hơget kâo ƀu thâo ôh, tơlơi Mi kâo ƀu thâo lơi mơ̆n, tơlơi Yuan kâo ƀu thâo lơi mơ̆n, tơlơi Jrai tơ̆ng ƀai čai. Yua kơ kâo ƀu hrăm tơlơi Jrai, samơ̆ tơlơi pơhiăp kâo mơ̆ng anai. Kâo kiăng hiăp đĭ, kiăng ƀing ta thâo hluh. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Samơ̆ biă dah anŭn, đa đa lĕ sua ngă khua, đa đa lĕ tui anai tui adih. Kâo ƀu hmâo sua ngă khua met wa ayŏng adơi. Biă dah pơpor anai, kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi arăng ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ pơpor kâo kiăng mơnơ̆ng hơget kâo kiăng ôh met wa ayŏng adơi. Kâo eng laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ră anai. Kâo ƀu đăm eng dơ̆ng tah. Kâo ƀuh ană ƀôn sang kơ ƀing ta pap biă mă. Kâo ƀuh ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm čar ngư. Lu tơlơi wơr glai lĕ abih laih bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu lĕ ñu kiaŏ tui Yuan. Samơ̆ ñu kiaŏ tui Yuan ñu taih năng laih pơčut tơdruă laih ngă sat kơ ană ƀôn sang. Djơ̆ mă ƀing ih lăng tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo iâu pơthưr kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih hmư̆ kâo pơpor, brơi ƀing ih thâo hluh. Anăm ƀing ih mĭn sang anŏ kơ ƀing ih arăng ngă tŭ juă pơ Việt Nam adih yua kơ kâo ôh. Laih wơ̆t kâo pơtă, ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih tơbiă mơ̆ng sang krư̆ laih. Ƀing ih thâo krăn, 7 thŭn, 8 thŭn, 12 thŭn, laih dơ̆ng 15 thŭn. Ƀing ih thâo laih bruă kơnuk kơna ngă kơ ƀing ih. Ƀing arăng taih kơ ih, ƀing arăng krư̆ kơ ih, ƀing arăng mă kơ ih, ƀing arăng tăm pah kơ ih, ƀing arăng čuh khăk kơ ih, laih anŭn ƀu ƀiă thŭn ôh met wa ayŏng adơi. Yua bruă hơget lĕ? Yua bruă kiăng hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ bruă hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ? Ƀing ih tơbiă laih mơ̆ng ih anŏ kơ ƀing ta pơ adih. Samơ̆ mông anai ƀing ih dưi dŏ dŏng, dưi ƀơ̆ng huă, ƀing ih dưi ngui internet, ƀing ih dưi ngui điện thoại, ƀing ih dưi ngă abih bang. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo pơthưr kơ ƀing ih, anăm pơmĭn kơ kâo sat ôh. Kâo khăp kơ abih bang ƀing ih, wơ̆t kơ sang anŏ kơ ih pơ Việt Nam. Samơ̆ prăk hơget kâo brơi kơ ƀing ih kâo ƀu hmâo hơget ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hăng tơlơi pơhiăp kâo, kâo čuh lŏm abih bang ƀing ih kiăng thâo hluh bruă ƀing ta ngă. Anăm ƀing ta mĭn kơdŭn glaĭ ôh. Brơi ƀing ih thâo hluh. Ƀing kơnuk kơna ñu ƀu pơklaih brơi soh sel kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Laih pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao, ñu thâo soh sel. Hơget ta yua, ñu ăt thâo soh sel. Facebook ñu ăt kiaŏ tui mơ̆n. Anai ih ngui YouTube ñu kiaŏ tui mơ̆n, ih ngui mơnơ̆ng hơget TikTok arăng kiaŏ tui soh yơh met wa ayŏng adơi. Kar hăng mô tô Yuan pia là công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Đang theo một cách khoa học soh. Ƀu djơ̆ tui ta dơ̆ng tah met wa ayŏng adơi. Ta, ih ƀuh ană plơi pla ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơlơi đaŏ wơr, mă čeng tong, suang ñum pai, hô, hô. Laih anŭn mơnuih djai ta klah hŏk djai tơm. Ơ met wa ayŏng adơi, rup anŭn ta rơngot biă mă. Đưm đă ră hlâo adih pơtao ta pơhai yang. Yua dah kơƀah hăng tơlơi ang yang Ơi Adai. Samơ̆ đưm đă ră hlâo adih Ơi Adai dŏ mơ̆n hăng pơtao Ơi Tŭ, tơl ñu mơ̆n brơi ta hmâo tơlơi dưi hăng prăk. Samơ̆ pơ lĕ tŏ tui anŭn lĕ, yua ta khăp kơ Yuan lĕ, jing ñu Ơi Adai ñu ƀu kiăng tơm tah. Yua anŭn ñu tăm pah kơ ƀing ta, laih anŭn Yuan plư, Yuan plư lĕ hrup hăng yang sat Yuan. Yuan plư ta, laih anŭn mă abih lŏn tơnah kơ ƀing ta. Yuan plư ta, laih ană bă ta, ƀiădah anŭn ană čô ƀing gih ƀing ta, abih bang ƀing ơi yă ta, brơi Yuan dŏ. Laih anih hmua lŏn ta brơi Yuan mă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ta thâo hluh, bruă kâo pơpor hrơi anai kâo kiăng đĭ ai tui kơ ƀing ta abih bang. Wơ̆t hăng dŏ pơ čar Mi, khŏm thâo lăng glaĭ pơ čar Thái. Wơ̆t hăng dŏ pơ čar Prăng, khŏm lăng glaĭ pơ čar Việt Nam, pơ čar Thái, čar Kur. Kâo thâo, ƀing ih dŏ pơ čar Kur, ƀiădah dŏ pơ čar Việt Nam, ƀiădah dŏ pơ čar pă tơnap, samơ̆ hăng anăn Ơi Adai. Brơi ƀing ih gir run mă bruă kơ ƀing ta, anăm brơi mă bruă brơi kơ arăng tah met wa ayŏng adơi. Kâo pơtă brơi kơ ƀing ta mông anai. Meo čŭ, meo kŏ ăt ƀơ̆ng kuih soh sel. Ƀiădah meo čŭ, meo kŏ ăt ƀơ̆ng kuih soh sel. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih kơnăl. Kâo thâo bruă ƀing ih rơngot hning, kâo thâo bruă ƀing ih huĭ hyưt, yua kơ huĭ djai. Yua tui anŭn mơ̆n, krĕp ƀing ta tơbiă mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih wơ̆t truh ră anai. Dŏ gơ̆m ơi khua kơ kơsar, ñu tui djru kơ abih bang, ñu ƀu thâo ruah pô anai pô adih ôh. Ñu lĕ ană ñu soh, tơčô ñu soh, samơ̆ mông anai, kâo lăng lu tơlơi klah kơnung pha djuai. Samơ̆ đŭt đŭt ñu pơal glaĭ, pơ čar Kur, pơ čar Thái, pơ čar Việt Nam. Laih ñu lĕ dưi đaŏ kiaŏ tui kâo kah, ih dưi hmâo tơlơi pơklaih. Ơ met wa ayŏng adơi, pap drap tơdah ƀing ih hiăp tui anŭn. Kâo sa čô ană Đêga kơ ƀing ih mơ̆n, ƀing ih ăt sa čô ană Đêga kơ ƀing kâo mơ̆n. Laih anŭn brơi ƀing ta mĭn kơjăp, anăm ƀing ta klah kơnung pha djuai ôh met wa ayŏng adơi. Laih anŭn brơi ƀing ih thâo hluh, pran jua kơ ƀing ta ngă, bruă ƀing ta ngă, ƀiădah anŭn Đảng Republic tŏ, Đảng Democrat tŏ, brơi ƀing ta băt hăng tơlơi hiam klă. Thâo khăp tơdruă, ƀiădah bruă pô lĕ ñu khŏm nao. Anăm ƀing ta klah kơnung pha djuai, tơdah ƀing ih dưi pơklaih, ƀing ană čơđai ƀai kơ ƀing ih čar lăm čar Thái, čar Kur, ƀiădah pơ čar Việt Nam, brơi ƀing ih pơklaih. Hăng tơlơi hiam klă anŭn Ơi Adai ñu bơni kơ ƀing ih. Anăm ƀing ih lĕ, ơ ƀing Rơđê kâo khăp mă ƀing Rơđê, ơ ƀing Jrai kâo khăp mă ƀing Jrai, ơ ƀing pơ Pring Pleiku kâo khăp Pleiku. Anŭn ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Kâo thâo, yua tơlơi hơdip kơ ƀing ta, kâo ƀuh laih. Pô hlơi ñu khăp ñu či djru pô anŭn đôč met wa ayŏng adơi, kâo ƀuh. Laih tơpul ƀai ñu khăp ñu či djru pô anŭn đôč. Tơdah arăng ƀu mă dram gơnam ƀôdah ngă hơget ñu lĕ, ta klah kơnung pha djuai ôh met wa ayŏng adơi pap ñăp. Laih anŭn ta khŏm răng, răng Yuan klin pioh jrao ƀing ta met wa ayŏng adơi. Pơpă anih anŏ ih nao ih khŏm răng hŏ. Yua tơlơi anŭn lĕ hmâo sĭt. Tơdah ih ƀu răng ôh, brơi ih thâo kơnăl. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo pơhiăp đĭ hăng tơlơi anŭn lu mơnuih čăm ƀuah lĕ kơ kâo pơr đĭ, ƀiădah tơlơi mĭn kơ ñu, kâo lăng hăng tơlơi ƀu mơta kơ ƀing ñu, tơlơi mĭn kơ ƀing ñu lĕ. Ñu mĭn kâo lĕ mơnuih ngă sat, mơnuih ĕp prăk yua kơ mơ̆ng YouTube, kiăng hmâo hăng tơlơi pơdrŏng sah laih anŭn ngă tơnap kơ sang anŏ kơ ñu. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi, tơlơi pơr kâo anai kâo kiăng đĭ ai tui ană Đêga kơ ƀing ta, ƀing ih thâo mơ̆n, Yuan tŭ ngă tŭ juă nanao ƀôn sang kơ ƀing ta. Kâo lĕ nick păt lĕ hăng Facebook, nick push, Siu Push. Siu Push anai kâo ƀu thâo ñu mơ̆ng pă samơ̆ ƀiădah mơ̆ng tring čơpưh. Phrâo hlâo dih, ƀiădah klâo hrơi rơgao ñu taih. Kơ plơi hra, drah bah, drah tum, đih sang jrao. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih thâo hluh. Ƀing công an Jrai, ƀing công an Yuan ñu ƀu pơklaih brơi ôh kơ ƀing ih lĕ dŏ hơdip mơak tơdah ƀing ih glaĭ Việt Nam. Ñu tŭ ngă nanao ĕp mơneč, ƀing ñu yang sat, ƀu djơ̆ yang hiam ôh, ƀing ñu bruh mưč, ƀu djơ̆ nao tơlơi hiam klă ôh met wa ayŏng adơi. Yua hơget kâo laĭ tui anŭn. Ƀing ih, kâo laĭ ƀing ih sa čô mơnuih hiam, ƀing ih đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ ñu krư̆ ih 7 thŭn. Hơget tơlơi bruă kơ ƀing ih ngă soh ƀing ñu? Ih hơduah tơlơi hơdip ta ană mơnuih djơ̆ mơ̆ hă? Ih mă bruă čoh lŏn, jĕ lŏn, lĕ lŏn ơi yă kơ ƀing ih. Samơ̆ ƀing Yuan mơ̆ng Hà Nội tơ ñu nao mă hĭ lŏn ƀing ih. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ih lĕ geh găl mơ̆n? Tui anŭn djơ̆ mơ̆? Tui kâo lĕ ƀu djơ̆ ôh kâo. Lŏn kâo lĕ kâo ngă, čar kâo kâo djă. Čar Yuan, Yuan djă. Lŏn ñu, ñu ngă. Ƀu hmâo ñu djơ̆ ơi yă ñu ôh, juă nao lŏn tơnah kơ ta đưm đă ră hlâo. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo hluh. Tui anŭn mơ̆n, Siu Push. Ñu anai lĕ công an, samơ̆ công an lĕ ñu mơ̆ng kiăng klŏp, mơ̆ng kiăng ƀu thâo hluh. Laih kiăng huč drah, khuač ƀơ̆ng tai boh ană ƀing, ană Jrai Đêga kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh mơ̆ anai ñu ngă lu nik. Samơ̆ brơi ƀing ih răng, tơdah ƀing ih yua hơget mơnơ̆ng hơget, brơi ƀing ih kơčăng kơđiăng. Laih anŭn tơdruă ta lĕ ƀing ih lĕ, plơi pă, să pă, laih anŭn tơdah ƀing ta pơhiăp. Tui anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Laih anŭn yua hơget ƀing Yuan ñu ƀlŏr kơ ƀing ta, tơl mông anai čiêm pơpih. Tơlơi ƀlŏr tơlơi lĕč kơ ƀing ñu. Samơ̆ bơ ta lĕ, tơlơi tơpă, rơgao tơlơi tơpă ta jing glaĭ. Djơ̆ mơ̆ kâo laĭ? Tơdah djơ̆ lĕ ih laĭ glaĭ, ƀu djơ̆ lĕ ih comment glaĭ kâo. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi prŏng mông anai. Kâo kiăng pơtă đĭ, anăm ngê ngô ôh. Tơgŭ bĕ, kơdŏng bĕ, yua kơ ih dưi yua Facebook, computer, laptop. Ƀing ih dưi yua abih bang. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing đa dŏ pơ čar Mi, dŏ pơ čar Mi lĕ dŏ huĭ kơ Yuan, dŏ huĭ kơ djai lĕ, hiư̆m pă ƀing ih lĕ kiăng kru, lĕ dŏ čang lĕ, pă lĕ ơi khua kơ kơsar kơ lĕ ƀu hmâo lŏn čar. Lĕ ơi khua kơ lĕ yua kơ tơkê Itali yơh, Yuan anŭn ƀu hmâo lŏn čar. Ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Ƀing ta mĭn anŭn hă, hmâo mơ̆ng kiăng ta ƀu thâo hluh, hmâo mơta ta ƀu bum, laih anŭn kŏ glô ta kŏ glô hŏng. Tơdah ơi khua ƀu hmâo băp ôh ƀing čar Itali, hiư̆m gơ̆ thâo pơklaih lui ƀing ană ƀôn sang ta mơ̆ng čar Kur truh pơ čar Thái. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ta hiăp. Yuan lĕ lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Ƀu anăm ôh ta hiăp nao hiăp ča, hiăp čŏng. Hiăp ƀu hmâo tơlơi mĭn, hiăp ƀu hmâo kŏ glô, hiăp ƀu hmâo tŭm ta. Ơ met wa pap drap đê. Kâo thâo ƀing ta kơƀah tơlơi sang hră, wơ̆t kâo pô kâo hrăm pih nih sa đôč met wa ayŏng adơi. Kâo ƀu hmâo hrăm tơlơi lu kơ hơget ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kâo kơnang hăng tơlơi khăp pap Ơi Adai kiăng tuh tơlơi mơyun kơ ƀing ih thâo hluh. Kâo kiăng Ơi Adai tuh brơi hăng tơlơi hơ̆k mơak kơ ƀing ih kiăng thâo krăn. Ih ană Jrai ƀai kơ kâo. Laih ih ană Đêga kơ abih bang ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai tơlơi pơdŏng hiăp kơ kâo. Kâo kiăng ƀing ih tơlơi hiam. Kâo kiăng ba ƀing ih tơlơi bơngač. Ƀu djơ̆ kâo ôh ba mông anai. Ơi Adai kiăng čut su pran jua kâo kiăng ngă. Laih ba tơlơi pơhiăp kơ kâo. Laih truh kơ abih bang ƀing ih. Samơ̆ kâo tin Ơi Adai met wa ayŏng adơi, kâo ƀu tin ană mơnuih, kâo tin Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai ba kơ jơlan kâo anăm. Samơ̆ mông anai, kâo kiăng pơdah brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Đaŏ bĕ Ơi Adai hăng kơjăp bĕ. Mrô sa kơnang kơ Ơi Adai, mrô dua kơnang kơ ih pô. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Samơ̆ lu mơnuih hiăp tui anai, hiăp tui adih, anăm huĭ ôh. Kơnuk kơna ƀu djơ̆ pơdjai ta ră anai ôh, ñu pơdjai ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Dŭm gưl, dŭm rơnŭk laih met wa ayŏng adơi. Ñu kiăng mă abih lŏn tơnah kơ ƀing ta, ñu kiăng mă lui abih tơlơi dưi kơ ƀing ta, ñu kiăng pơrăm pơrai lui abih ƀing ta. Wơ̆t hăng ană bơnai ta ƀing ñu ăt ngui abih laih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Anăm ƀing ih huĭ ôh, ih čă kơdŭn, ih čă djai, ih čă klŭm păn, ih arăng čă taih juă kơ ih. Ih čă ngă hăng tơlơi dŏ kơnăm mơmŏt, ih či dŏ kơnăm mơmŏt hơnăl. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing. Mông anai kâo pơdŏng đĭ tơlơi hiăp kâo. Kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang ƀing ih kiăng thâo hluh bruă mông anai. Anăm ƀing ih huĭ ôh. Anăm kơdŭn đơi ôh, kơdŭn đơi ih či djai mơ̆n. Ih nao pơ anăp bĕ. Ih djai hăng tơlơi hiam klă, anăm djai hăng kơdŭn ôh. Lu mơnuih lĕ hăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Huĭ, huĭ hyưt. Ơ met wa ayŏng adơi. Sa hrơi kâo či pơblang brơi tơlơi huĭ hyưt. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak ƀiădah amăng klăm anai, ƀiădah anŭn, mông anai hrơi anai truh kơ abih bang ƀing ih. Tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kâo mơak klă, laih djơ̆ pran jua kơ ƀing ih, laih kiăng hơ̆k mơak, laih anŭn brơi ƀing ih đăng ký kênh, laih anŭn chia sẻ nao kơ abih bang ƀing đơ đam ană Đêga kơ ƀing ta, yua ta kiăng kơdŏng hăng tơlơi keh kăl. Ta đaŏ Ơi Adai ta kiăng tŭ hơdră Ơi Adai hiam klă brơi kơ ƀing ta pluh tơlơi juăt, laih wơ̆t hăng kiăng thâo khăp, thâo pap. Tui anŭn mơ̆n ƀu djơ̆ ôh ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng tui kơnuk kơna Yuan klin. Tui anŭn mơ̆n ta đaŏ Ơi Adai ƀu djơ̆ ôh tui hăng ƀing polis, ană ƀing Jrai kơ ƀing ta anŭn yua pram prai ană bơnai ta ƀiădah anŭn yua tŭ juă, yua klĕ mô, ƀiădah anŭn klĕ dăp. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pap. Mông anai kâo bơni, kâo rơkâo kơ tơlơi khăp pap ƀing ih, tơdah lĕ anŭn tơlơi pơhiăp kâo djơ̆, lĕ ƀing mă ƀu djơ̆ lĕ pap ñai, hăng tơlơi khăp pap abih bang bruă mông anai kâo bơni, laih kâo pơjưh, laih dŏ hiam.